Ti masakbayan. Ti babae di payen magatang. Dagiti reseta ti doktor na agas na. Nyem uray no kasta, tirigat ti biagket, saan nga agawid kadakwada. Maumuma pay laeng ti babae ken kalibin na. Ti anak naket agsagaba gapu, ti kurang ti agas. Iti maysa nga aldaw, nasabat ni Gino ti Carmina Kentler, idiyay tindahan. Ti puso ket mapno ti raniyad tinamnama wenno ti buteng. Papagayam, tuliyem ti istorya, tasariyat tayo ti sumaruno iti nalawlaw nga pawan ti biagda. Maudi ti babae, daytoy ti drama tayo, ti masakbayan. Naimbag abigat yo, tito. Kastamat kan kabalasan ko. Nagpintas ka da itong ubingan. Imala iti inana. Napintas ni mami. Saan ka di, tito? Uwin, balasan ko. Talaga napintas ni mami. Isuan, napintas ka mahit. Ado ti mangibagbaga. At talaga napintas ni mami, tito. Panag nga sutipod no, saan ka day, basang? Wan, tito. Saan tamot nga ulbod? Saan ka di? Ha? Italaang nga nagkita kayo, ngam kaslakit din nagtulag kayo amang lamyong kanya. Mami, asino ka di dayjay? Kabagyan tayo ka di? Ha? Ay, saan anak? May salang agayam idi ni... Asino ti akin gayam, mami? Gayam ti pamilya tayo, ti kayat ko asawan anak. Kasta ka di, mami? Adda ka di mat anak na, akas kanyak, mami? Ha? Jak amo anak. Jak ngamin amo ti ayan ti balayda. Saan mo nga amo? Saan ka di agayam ti pamilya tayo? Apay ngay asaan mo nga amo, mami? Sa anak ngamin amap-mapan ije balayda. Ada ngamin trabaho. Saan ka di? Ay, wen gayam anya. Lola, am-amoyo ka din ni Tito Gino? Sino day ta, Gino, apo? Kanapay anadamag mo. Nasabat mi ka ni mami ijajandaan. Imbaga na anapintas kami kano ka ni mami. Di nga ta, Gino, agayem ni Henry. Asino a Henry, Lola? Agam amuda ka di kan ni Tito Gino? Ay, saan mi pa'y gayam anay bagbagakan katinagan ti amam apok. Henry, tinagan ti amam. Anak ko ni Henry. Ay, Henry gayam tinagan ni Daddy, Lola. Ayan na ngay ita. Ay, saan mi nga amo apok? Kailiw kumutan a makita, no ayan na ita. Nasa umot ti anak mo ang nakita yung kano ni Gino iti tiyendaan. Pudno ka day, balasang ka. Wala nang. Ada ka di parikot no nagkita kami? Di mo ka di dinamag no ayan ni Henry. Saan nanang? Sa anak nga interesado no sa dino ti ayan na ita. Sigurado anaragsak iti sidong tinangisukatan na kada kami. Ay, pasensya kan balasang ko Nga may saak nga ina. Uray linipat nak ti anak ko. Anak ko latta. Kayat ko latta makita. Ladingitak mat nanang. Maawatan kayo. Ngamsapay ko ma, tamaawatan dakmat. Maawatan ka, anak ko. Ti asawa kat mabalin latta sukatan. Ngam ti ina, saan to apulos mabalin masukatan? Mami, naibaga kanak ni Lola. Henry kano tinagan ti amak. Ha? Kasanuan na sa una day ta anak? Dinamag mo ka di tinagan ti amam? Nasaok ngamin kan kwa na. Ti pan nakakita ta iti agnagan ka ni Tito Gino.
Imbaga na agayam ka no ni Daddy ni Tito Gino. Isu idi ti kanayon na akakuyog, sakbay apim manaw. No kasta. Nalabit nga muna ti ayan ni Daddy, Mami. Apay no muna. Kayat mo ka di timapankan kwa na, anak? Dakos ka di, Mami? Saan ko anak ko? Di na kumamat panawan. Akas iti inaramid na. Saan, Mami? Saan kayo apanawan? Anya ti pampanunutam. Itay pa'y amadlaw ko adi ka makaid na. Jayman nasa unikler nga apo ko ta. Nakita da kan uken ni Carmina ni Gino ijitsindaan. Kahit anya ko mano nagkita da. Anya ko matipakariribu kami ti dayta. Di na nga taam mo ti ayan ni Henry. Manungaminan ataon asaan ang nagpagpakita di anak ta. Apay, no kadiam muna, mapankayay ayan na. May saak nga inaguryo. Uray imbuleng nak ti anak ko. Saan ang mailibak asyaklat ta ti inana. Inanakalata ang linipatan na kamatay. Di na kapay umay kumustain. Uray linipat nak ta anak ko latta. Uray maamwak lakuma. Noan yan ti kasasaad na. Agawid ka laangan ijay lugaryo. Barang ada makatulong kan kaagumatang iti agas mo. Amumat nga awan ti adu a kwartak apaggatang ko iti agas. Namukla ko makasto di mapasamak. Dakla ko man inintad amin na kwartakin ko na. Anyat itantanamitin mo dita? Ay, madanaganak. Taamangan no papanawon na tati aking balay. Tadita nakabaybayad iti abang ta. Agpakpakasi ka at di natapay papanawan. Amo na ayamot ti mga asiday jay. Katrupat kwartamat. Padasam lang barang mayat. Ibaga mga bayad ta intun adda kwartata. Kaano nga'y ang maadaan ta iti kwarta? Inton lumagto ti mulagat mo? Ay imbag man, nakita ka dito itsindaan, Barok. Apay nana, ada ka di masapol yo kanya. Ay pangaasim ka di Damagag mano, amom ti ayan ni Henry. Iti naudi pa nagkita mi nana. Kinadua ka na pan iti doktor ta masakit. Ha? Masakit ti anak ko. Anya ti sakit na. At diferensya ti barana. Ken patikid ni na. Nayuti ay sapay ako nada. Ado ti agas atong tumaran na nana. Pagigyanan na ngay nga rod, Barok. Tati ka malay tadyak mo tan dinamdamag no pagigyanan na nana. Nayakar ngamin iti trabaho na. Apay akas ladar batay tarupam, ha? Ay, Hay? Di mo kunain. Anadukot ti pakitsindam. Iso ang naghawid ka akas taday tarupam. nakita kami ka ni Gino ijitsindaan. Naibaga na nga agsaksakit ka no ni Henry. Ay kinuagsaksakit, di maimbagan to di ma pa nagpa-doktor. Kinaduan na nga road, anapan nagpa-doktor. Tamay may sa ka no ni Henry anasabat na amapan iti ospital. Nay, apay ngay, asan at ibabaya kakabkabalay natin ang kadwakan ko na. Anya nga iti amok. Lakay, kayat ko makita ti anak ta. No kayat natin agpakita ken ka, di nasayaat. Ay gam no saan, anya nga iti maaramidam. Amom kadigayam. Kaya't nakaasirpatan ti kaopisinaan tayo amay sa abalo. Adan anak ko, kanadamat ang trabaho. Saan kun atarigagayan pa iti makiasawa manan? Namadamat karbangam nga agragsak, gayam. Ang mga no imbes aragsak, kat konsumisyon ti ipaay namanan iti biyag ko. Ay na, gayam. Saan mo't nga agpapada dagiti lalaki?
At damat dagiti nasingpat, wano na man. Diyak kayat nga igasang-gasat ti masakbayan may kadagiti anak ko gayam. Nasingpat matkid dinidik, tamam mo kon. E di pa nga agkatrabahuan kami. Nasingpat mat edi ni Henry. Ngam idi addan anak mi. Nagbaliw amin. Mami, awan ka di tiladawan ni daddy kan ka? Pasensya kan. Ta di makumiko makanangas asikaso kada kayo. Diyak nakita nga inanay gaya man pati dagiti kawis ko anak. Dinadaal ti anay dagiti ladawan, mami? Wen. Diyak ninamnama sinarak gayam ti anay tinangikabilak kadagiti ladawan kan kawis ko. Makitak tupay nga ta ni daddy, mami? Saan ko nga amo anak? Panawon ti makaibagan no agkita kayo pay. Ngam no umay di ti balay tayo? Pastrikan nyo ka di, mami? At daman damagak, lola. No ti asawa yo kat pinanawan na kayo. Kat agsubli, awatan nyo ka di pay? Ha? Nay, apay akas na ditamdam aga ba apawk? Dinamag ko ngamin ni mami. Ngam, dinakmat sinong batan. Apay, mangnamnama ka kade nga agsubli ni daddy yo itidan na yo apawk. Saan ko nga amo, lola? Ni mami noan niya ti kayat na. Namnusi ka. Kayat mo kade amakita ti amam apawk. Saan mo kade akailiw? Saan ko akailiw? Tadyak malagip ti ropa na, lola. Ngam no ni mami tijak makita iti mabayag. Sigurado mailiwak, lola. Iso ajak kayat apumanaw ni mami. Nay, sa bali manan ti jar mo itasimbang pait ang aggapo di tabanger. Hanya ka di manan ti pakariribukam. Ammom lakay. Ubing pay ti apo ko ta. Ngam adda dagiti maisawang na akasla na taengan ngagsasaw. Ne, tapay, anya ti imbaghan na. No kano siya, titinarayan ti asawa na. Awat ka di kano pay no agsublay. Ah, naglakasong batan. Apay, nukas pangarigan panawan ka. Ngam, sublian kan tumatlaang. Di na ka di awatan. Kasanungay, no si kati adda iti sitwasyon ni Carmina. Panawan na ka iti kangitingitan ti rigat. Awatam ka day, no agsublay. Ay, depende iti sitwasyon Nungay agsublilaan, ngam saan apod nung agsublay. Aw, Ha? Ay na, anya ti kayat mo asawan. Saan ka maaw-awatan, guryo? No saan mo kaya ti dardarirag ni di ka panagayat kan ka? Kayat ka di asawan dayta, ngay ayat ang pailaan ni Henry. Itinapadasak atuok ken rigat idi pinanawan na kami. Napunasan ti panagayat ko kan kuana. No kasta, saan mo nga awaten, no agsubli? Saan siguron? Idi ka sa pulak unay titulong na. Di man la naasi kanyak. Di nakpay tinulungan anang isakad kadagiti umbing. Ang kasanon, no dagiti naanos a katugangam ti mangkid daw apakawanam. Ha? Kiddawan na nga tapay kanyak day taabanag? Siyempre, anak da dayjay. Mabalin akayat damat nga agtipon kayo manen. Kasano? Kat awan matan panagayat ko kan kuana. Saan mo ka din ang mapakawan? Nasakit unay ti inaramid na anang papanaw kanyak. Idiinak nagpakpakaasi adi na kam kumapanawan. Apok, no umay agpakpakaasi kan dumawat iti pamakawan ni dadem. Pakawanam ka day. Jack, amo, lola. Ni mami ati pagdamagan nyo. Amo mapok, mailiwak unay iti amayo. Kaya't ko nga agkikita tayo kumamanen. Saan nga taan na uyong, lola?
Adda ka adalak. Ana ibaga na nauyong kano ni tatang na. Ha? Apay anak ko na nauyong apok. Kanayon kano nga agungat. Kan agbaot pa'y kano. Ay, saan nga taakas jay ni daddy? Lola? Panagkunam ka di ka naungat to ni Henry. No, kaden na naman ang dagiti anak na. Ay, anya nga iti amok dita. Saan ko matatanggal ti panunot ni Henry? Manunatawa na saan na nagpakita. Amangan pa'y nun nablon ati utek na. Adayamot mablo nga utak. Apay, tulang amablaw, wano mablaws. Ay kit kastan kasla nablaw. Ta saan ahustaw ti panagandar na numakin ako ma. Nutubo ko ba? Ay kit napil ka. Iso asaan na husto ti panagayos ti danom iti unag na. Mabalin pa'y matamaator no ko naman apil ko. Mabalin mo't nga isublay saan aya. Haha. Adamat tubo ano nalabas anapil ka sa mo isublay. Adadamat ukaw. Nung ay kasjay ti anak mau. Apok, ada pagsaritaan ta, ngamdwa talaang wan. Adamat daading ko, Lola. San apali, tadi na maawatan ti ibagakan ka, Apok. Anya ka di jay, Lola. Ay wam ni Mamim. Apakawanan na ni Dadim no agawid dito. Wan? Anya? Ay aywak ni Mami? Nungay di na kayat, Lola. Apay, Lola. No agsubli ni Daddy, matulungan na nga ta ni Mami. Ay kabsat nga agbuy-buya ti drama nga Ilocano. Iti daytoy nga episode ti Masakbayan, maudi ti babawi. Episode 4 nga ada iti may 28, 2026. Ada ti maysa nga nakakapuy nga istorya nga mong pabangon tirik na tayo. Nga amin nga ada ti pamilya nga ada ti daan asugat na saan nga nalpas aging gaita. Ti ubing nga apo ket agsaludsod nga simple ngem nakakapuy unay kay ni Mami nga. Mami, asino ka di tayo? Kabagyan tayo ka di? Ha? Ha? Saan anak? May sala nga kaya mi di ni... Asino ta kinakaya, Mami? Akayam di pamilya tayo, ti kayat ko asawa, anak. Kasta ka di, Mami? At baka di matanak na akas kanyak, Mami? Ha? Jack amo, anak. Jack namin amo tiyan ti balayda. Saan mo nga amo? Saan ka di akayam di pamilya tayo? Apay nga saan mo nga amo, Mami? Sa anak namin amap-mapan idi balayda. Ada namin trabaho. Saan ka de? Ayawin kayang anya. Ay kabsat, kasano tirik na ni Mami na makasaludsod ti anak na. Ti kastoy nga banag, na saan nga mabalin na ibaga, na simple gapu, tinapalabas nga sugat. Ti ubing ket di, amo ti kompleto nga napalabas. Ti ubing ket kayat na ti pamilya nga kompleto. Ti ama na nga Henry na tinaga ni Daddy. Ti ubing ket agtultuloy nga agsaludsod nga awan, ti panang namnama na simple. Ti Mami ket adda tirik na nga nasakit unay gapu. Ti papanaw ni Daddy. Nin kayat na nga salakniban ti anak na di amo ti daktyel nga sugat, nga adda itirik na ni Mami. Ti ubing ket agtultuloy nga agsaludsod. Lola, amamayo ka di ni Tito Gino? Asino na ito a Gino, apok? Kanapay nga damag mo. Nasabat mi ka ni Mami, ijajandaan. Imbaga na anapintas kami kano ka ni Mami. Di nga ito a Gino, akayam ni Henry. Asino a Henry, Lola? Agam amuda ka di ka ni Tito Gino? Ay, saan may paigayam anay bagbaga kang katinaga ni Amam, apok? Henry tinaga ni Amam, anak ko ni Henry. Ay Henry, kayang tinaga ni Daddy at Lola? Ayan na nga ito? Ay, saan mi nga amo, apok? Kay lukong itinama kita, no ayan na ito. Ay kabsat, ti ubing kat may liuunay iti amana.
Tirik na nakit ti panang namnamang nga makita, ti ama na nga napanawan ida. Ti lola ket mangilawlawag, nasaan da nga amo. Ti kompleto nga napalabas ngem, ti ubing ket agsaludsod. No apay nga napan ti daddy, keno agsubli kadi nga agpakawan. Ti mami ket, nalabik nga muna tiyaya ni daddy mami. Apay na ang muna. Kahit mo kadi ti mapangan kuha na anak. Dakos kadi mami? Saan ko ma, anak ko? Di na ko mamat panawan akas itinaramid na. Saan mami? Saan kayo apanawan? Ano ang kampananutan? Ito ay pang-amadlaw at hindi ka makakita. Hindi naman, nasa unikler na apukot. Nakita na kaano ni Carmina ni Gino itatindahan. Kahit anong nangkita na. Anong nangkita na ng ipakaribukan ito? Hindi na natatakot ito, Henry. Anong nangkita na ng ipakaribukan ito? Apay, hindi naman ang muna. Timapangan ka na, anak. May isa ako na inaguryo. Saan ang mga nangkita na anak ko? Saan ang mga ipakaribukan ito? Anong nangkita na ng ipakaribukan ito? Hindi naman, nasa unikler na itatindahan. Hindi naman, nasa unikler na ipakaribukan ito? Anong nangkita na ng ipakaribukan ito? May isa ako na inaguryo. Saan ang mga nangkita na saan ang mga? May isa ay, may isa mga. May isa ay, may isa ang kaano, ngay, ang maadaan na itikwarta. Intong lumagto, timulagat mo. Ay embagman, tadakita ka dito iti tsindaan, Barok. Apay nana, ada ka din masapolyon kanina. Ay nahapa nga asim ka diya. Damagagman, no? Amom tayo ni Henry. Itinaudi pa nagkita minana. Kinaduwa ka na paniti doktor, tamasakit. Ha? Masakit di anak ko? Anyo ti sakit na? Ada diprin siya sa barana. Patikid ni na. Nayuti ay sapay ako na. Aduti agas akong tumarin na. Ipagiganan na ngayon, Barok. Dahil tati kang malay, tadzak mo din ang damag, no? Ipagiganan na nana. Nayakar namin iti trabaho na. O apay akasladar batay tarupam, ha? Ay, ha? Hindi mo ko naan. Anadukot ipakitsindam, iso ang naghawid ka akasladay tarupam. Nagkita kami ka ni Gino ititsindaan. Naibaga na nga agsak sakit ka no ni Henry. Ha? Ay kinuagsak sakit? Adi maimbagan to, ha? Oh, di ba pa nagpa-doktor? Kinaduan na nga road, anapan nagpa-doktor. Tamay may isa ka na ni Henry, anasabat na mapaniti ospital. Nay, apay ngay, asan ati babaya kakabalay natin ang kadwakan ko na? Anya ngay di amog. Lakay, kayat ko ang makita ti anak ta. Hinukayat natin ang pakitakan ka, adi na sayaat. Ay ngamno saan? Anya ngay di maaramidam. Among kadigayang, kayat nakaasirpatan ti ka opisinaan tayo, amay sabalo. Adan, anak mo, kinadamot ang trabaho. Saan kung atarigagayan pa iti makiasawa manan? Na madamag karabangam nagragsak, gayam. Amang ano imbes aragsak? Kat konsumisyon tipay naman ang itibiyag ko. Ay na, gayam, saan mo't nagpapada dagiti lalaki? Adamat dagiti na singpat, wano ng akman. Jakayat nga, igasang gasat ti masakbayan may kadagiti anak ko, gayam. Nasingpat mo't kitinidik, tamamukon. Edi pa yung agkatrabahuan kami. Nasingpat mo't edi ni Henry, niyam idi adan anak mi, nagbaliw amin. Mami, awan ka di tiladawan ni daddy kangka? Pasensya kan. Tay di makumiko makanangas asikaso kada kayo. Jak nakita nga inanay gayaman pati dagiti kausko, anak. Di nadal tiyanay dagiti ladawan, mami? Jak ninamdama siniragayam tiyanay, tinanggi ka bilak kadagiti ladawan kan kawas ko. Makitakto pa ingatan ni daddy, mami? San ko nga amo, anak? Panawan di makaibaga na agkita kayo, pay. Nyam na umay dito balay tayo, pastirgan nyo ka di, mami?
At daman damagak, Lola, na te asawa yo kat pinanawan na kayo. Kat agzubli. Awatan nyo kadipay? Aha. Nay, apayakas na di tamdamaga mapawg. Di na magkungami ni mami. Nyam, di nakmat sinungbatan. Apay, mangnamnama ka kadingag zubli ni daddy yo iti danayo, apawg? Saan ko nga amo, Lola? Ni mami Noon niya ti kayat na. Namnasika. Kayat mo kadi ama kita ti amam, apawg. Saan mo kadi akaylo? Saan ko akaylo? Tadyak malagip tiro pa na, Lola. Niyam no ni mami, tijak makita iti mabayag. Sigurado amay liwak, Lola. Iso nga tijak kayat apumanaw ni mami. Nay, sa balima ng tijar, mo itaasin bang pay talaga po di tabanger? Anya ka di man hindi pa kariribukam. Amaong lakay, ubing pay ti apukuta. Numadadagit, imay sawang naakaslan na taong ang nagsasaw. Nay, tapay, anya timbagan na? No kano siya titinarayan ti asawa na? Awat ka di ka no pay, no agsublay. Ikinaglakasong batan? Pay, nukas pangarigan panawan ka, nang sublian kang tumatlaan. Dinak ka di awatin? Kasanungay, no sikatiya da iti sitwasyon ni Carmina, panawan na kaiti kang itingitan tirigat. Awatin ka di, no agsublay. Ahay, depende iti sitwasyon na. Nungay, agsublilaan, ngamsana punong agsublay. Ay na, anya ti kayak mo asawin. Saan ka maawawatan, Guryo? Nasaan mo akayat idardarirag, nibi ka panagayat kang ka? Kayat ka di asawin, day tangayayat ang pailaan ni Henry. Itinapadasak at tuog kang rigat, iti pinanawan na kami na punas ang ti panagayat ko kang kuana. No kasta, saan mo nga awatin no agsublay? Saan siguron? Idi ka sa pulak una ititulong na. Di man la naas si kanyak. Dinakpa itinulungan ang isakad kadagiti umbing. Angam, kasanon, nung dagiti na anos akatugang timang kidaw apakawanem. Kidawan na nga tapay kanyak day taabanag. Siyempre, anak daday jay. Mabali na kaya't damat ng agtipon kayo manem. Kasanon, katawan. Mata ng panagayat ko kang kuana. Saan mo ka din amapakawan? Nasakit unay itinaramid na anang papanaw kanyak. Idi inak nagpagpakaase at dinakam kumapanawan. Apok, nung umayag pagpakaase kang dumawat itipang makawan ni dadim, pakawanem ka day. Yaka mo, Lola, ni mami ati magpapagdamagan nyo. Apo ka, mailiwak unay iti amayo. Kaya't ko nga, ang kikita tayo kumamanin. Saan nga ta anaw yung Lola? Adda ka adalak. Anay baga na anauyong kano ni tatang na. Apay anak ko na anauyong apok. Kanayon kano nga agungat. Ganagbaut pa'y kano. Saan nga takas dyan ni Daddy? Lola? Panat ko nakaday ka at naungat to ni Henry. Nung kadena naman ang nagiti anak na. Adyan nga iti amok dito. Saan ko matatanggal iti panunod ni Henry? Manunataw na saan ang nagpakita. Amangan pa inuna blun at utek na. Adayamot blun na utek. Apay, ito lang ang blan at ito ang blan. Ikaw nga, ito ang blan at ito ang blan. Saan ito ang panaganda ng nakita ko? Nakita ko, ito ang napilkaw. Isasaan ito ang panagayas ng itiunog na. Mabalik pa ito ang napilkaw. Mabalik ito saan ito? Adyan ito saan ang napilkaw sa isa, at ito ang napilkaw. Apo ito ang pagsaritaan ng duwa talaan ko. Ito ang dada ko, Lola. Saan ito ang pagsaritaan ng duwa talaan? Ito ay dada, Lola. Ay aywam ni Mami M. Apakawanan na ni Daddy M na akawid dito. Wern? Anya? Ay aywak ni Mami?
Numay di na kaya at lola? Apangay lola? Nuagsubli ni daddy? Matulungan na nga ta ni mami. Ay kabsat, ti ubing kitagtultuloy nga agsaludsod. No nagsubli ni daddy nga Henry, no matulungan na nga ta ni mami. Tirik na ti ubing ket ti panangnam na mga agtipon manen ti pamilya. Ti mami ket adda ti nasakit na sugat, na saan niya mabaling nga masukatan niya simple gapu ti papanaw. Ti lola, ket mangibaga ti kinawis nga no umay ti daddy nga agpakawan. Pakawanem. Ti ubing ket mailiw unay iti amana. Tirik na ket ti panangnam na mga makita. Ti amana nga napanawan idagapu ti maysa nga rason, na saan pa'y nga naawatan ti ubing nga kompleto. Ay kapsat, ti episode nga daytoy ket dakkel unay tirik na. Ti ubing nga apok ket mayliw unay iti amana nga Henry. Tirik na ket ti panangnamnama nga agsubli ti daddy, ti mami. Ket adda ti nasakit na sugat nga saan nga mabalin nga masukatan nga simple. Niem ti lola ket mangibaga ti kinawis nga no umay ti daddy na agpakawan, pakawanem. Ti ubing ket kayat na nga makita ti amana. Kayat na nga ti pamilya ket agtipon manen. Ti question nga agtultuloy ket agsubli ka di ni daddy? No agsubli, maawatan ka di ni mami? Ket ti ubing, anya tirik na no makita na ti amana? Ay, ti maudi ti babawi ket mabalin nga adda. Niem ti dalan ket narigat. Ti ubing ket aguray nga adda ti namnama. Ti mami ket aguray nga adda ti kararuwa nga mangbalbaliw. Ti lola ket mangibaga ti kinawis nga pakawan, no agsubli nga agpakawan. Ay kabsat, ti istorya nga daytoy ket saan nga nalpas. Tirik na ket agtultuloy agingga iti sumaruno nga episode. No kayat mo ti dakkel nga rikna, ken ti kompleto nga istorya, i-like mo daytoy video, i-subscribe ti channel, ken i-share kinikabsat mo nga agbuybuya met ti drama nga kastoy. Ta iti channel nga daytoy, ti istorya ket saan nga nalpas. Tirik na ket agtultuloy, ay Diyos ko, ti pamilya nga daytoy ket adda tinamnama nga maudi ti babawi. Aguray tayo nga amin.